Mae'r byd yn glais forwr bach. Mae'r glaw yn treiddio, yn clymu, yn atal, yn llenwi ein diwrnodau, yn cuddio'r corynod dan frigau noeth. Pob bore, dylygaid yn ludiog gyda swyn dy gwsg. Dwi'n casglu dy wallt sidan yn fy llaw ac yn cydio, yn ffurfio brechled aur o hyd a lledrith. Dwi'n brwsio, yn anadlu, yn gwylio petalau cochion ac emralltau sgleiniog yn cwympo o dy glistiau, a thithau dal yn glau meddal, yn amharod i'r byd. Faint wyt ti'n wybod am boen, ei dafod amharchus yn trio am ddant i siglo? Cofia'r nerth yn dy draed lwynog chwym, cofia air dy fam yn wynt ar dy ôl. Gyd sy'n gen i yw fy nghariad, gweddiaf gyda phob pwyth yn gwehyddu dy fywyd i fy ni. Mae'r brwsh yn plethu, yn plygu, yn troelli fel corwynt lawr y blynyddoedd. I ti, y môr lle mae fy afonydd yn gorffen, ym mhob llif o dy wallt sidan, dwi'n plethu mymryn o fy nerth, hanner eiliad o fy nghariad yn gobeithio swyno'r glaw i ffwrdd. Gad I fy mrwsh droi yn gwch, yn dylywio di drwy'r diwrnod ysgol ac yn ôl I fy mreichiau. Gweddiaf fod y byd ddim yn ormod heddiw. Gweddiaf am wynt teg a thonau distaw. Ac am dy wen, dy ddwylo, dy wallt aniben.